E ora l'urlo dei tifosi della Volley! E fatevi sentire le mani a tempo! Sara Bonifazi. Sara. Monster Block Igor. Indy Pagliense. 7-5 Novara. Più 2 avanti Igor. Paola Oh, what a monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Ragazzi, voi non sapete che spettacolo. From now to the end, the focus is Gonu, eh? Ok? Pay attention. Ricordiamoci, Charlie, fast con Anna davanti. Monster Block Igor! Punto Igor! Con il numero 18, Paola! Paola! Cagliari! 2 a 0, avanti Novara! E allora, signori, è arrivato il momento di tirare fuori le torce dei... Carlotta! Galia! Lanier! Mayu Ishikawa! Lina! Carlotta. Monster Block! Sara Bonifacio! 19 Novara! Monster Block. Three, The Boxer. Con il numero Indy Boyes.